Jõu, meie jälle siin YouTube, paneme huugama nagu öeldakse, eksperiment osa kolm. Osa kolm, jah. Täna siis võtame ette sellise episoodi, kus sai Tallinna tänavatel, ütleme nii, et... Litsi pandud, nagu YouTubeis öeldakse. No, sa ütlesid välja selle, litsi pandud, väga hästi. Jõnkralt käisime hooramas, vaatasime, kas minust saaks hoora. Jah, kas Leos saaks mees prostituut ja etteruttavalt võin öelda, et ei saanud. Ei saa. Kuidas nädal läks? Asjalikult, jah. Nüüd YouTube'i kuulsusega harjumine võtab aega. Tuleksin tänavale juurde ka või? 13 aastased tulevad, näitavad enda pilte, mis on minust joonistanud, kuidas me koos oleme ja eksperimente teeme. Väga armas, inimesed on ikka leidlikud. Okei. Tule ja vahva. Mida iganes. Hakkame tänase videoga pihta ja see on siis eksperiment osa kolm ja loomulikult mees prostituut. Nii palju inimesi on täna linnas. Ja mina kui noor inimene olen huvitatud sellest, et saaks võimalikult... Ma juba ütlen ära, et sa oled jumala sodisin. Ei tea midagi. kuula, kuidas sa räägid, kuula oma keelekasutust. Palju raha kokku ajada. Ja ainukene mõte, mis mul pähe tuli... Mis mul pähe tuli? Et minna tänavatele ja hakata ise ennast müüma. Ise ennast müüma. Aga vaata, ma olen nagu selles suhtes ikkagi suht fancy. Jah, sa oled fancy. Mul on... Mulle kusjuures... Ma näen sinu pintsaku all Supermani särki. See hakkab tänases saates rolli mängima mingisugusel määral, ma saan aru. Okei. Hakkab, jah? Ma ei tea seda osa väga. Sest et on mingid asju, mida me oleme filminud ja mida ma ei, teadlikult, ma ei tahagi vaadata uuesti. Mm-hmm. Sest ma tean, et see oli üsnagi jube, mis seal ikka, see on ununeb ära mingi paari aastaga. Selles suhtes, et ja, isegi rannamaja ju unustatakse. Jah. See ammugi. Stopp! Enne kui Vabariigi esimene mees Kigolo tänavate laineid lööma hakkab, küsime arvamust Vabariigi pädevaimalt turunduseksperdilt. Mida ma peaksin tegema selle jaoks, et ma saaksin ennast võimalikult hästi müüa? Ma nüüd ei ole selle ala ekspert, kuid ma ütleks, et kindlasti kolm nõuannet ära kasuta. Julgustuseks narkootikume ära, julgust ennast alkoholiga ja kaitse ennast alati kõik võimalike tehniliste kaitsevahenditega, nagu preservatiiv ja piibel. Üks kaitseb su füüsist, teine su vaimu. Kuidas sa üldse Mart Sandri pole pöördusid, et... Allo, tere Mart, kuule, selline lugu, et me täna lähme teeme siis sellist eksperimenti, kus ma proovin... No kus ma ütlen, põhimõtteliselt mängid litsi. Jaa, tahad nõun, et tule ja ma oskan turundada. Teeme hästi, 8 minu galeriis, okei, selge. Tava ei tulen. No ei tea, aga tundub, et tal siis just hakkas see litsid välja tulema ja kuna meie olime litsid, siis okay, kuidagi connectis ja äkki ta arvas, et nüüd saab promo teha litsidele, aga meie tahtsime ise litsiks hakata. Et see, mis seal selgus nagu koha peal, see alles siis nagu selgus. Et... Seda ta neost näha jäete väga vaimustuses vist ei olnud. Piiblit mul kaasas ei ole, reservatiive mul kaasas ei ole, nii et tundub, et täna nõud läheb. Hästi. Nii tundubki. Jään huviga ootama. Vaata, venna nägu! Selles suhtes on ka huvitav nagu näha, et ikkagi meie olime ka tol ajal olime väga alustavad ja siis tema on ju teatri OG, yeah. Full OG. Et tal on ikkagi teatritükid, lavatükid. Ikka, teleseraalid. Jaa, ta on ikkagi nagu elu näinud mees. Mm-hmm. Ja siis ma seal puterdan Koito, ma ütleks võibolla, ma ei tea, mis ta ütleks. Diletant. Ja, et no selles suhtes armas. Aga nüüd tööle. Ma olen noor ja olen väga hirmikas. Mida te räägite? Neiud, ma olen noor, ma müün ennast. Aga ei ole hetkul huvitatud, aitäh. Ma teen 20 euri ja sulle siukest armastust, et sa ei ole elu sees sellist armastust näinud. See ei ole armastus kahjuks. Tule, mis siin toimub, mees? See hakkas väga boomer pihta, ju. Siin näeb väga kuumaks juba. Siis on. Mul on kahju, et sa ei tea, mis asja on armastus. Täitsa lõpp. Isegi Marko Loos oli see, shit. Sedasi ma küll otsa peale ei saa. Upsakad tibid hakkavad mu enese hinnangut alla tõmbama. Mis te niisama lepid? Mul on teile ettepanek. No. Ma olen hoorapurikas. Või tere hoorapurikas. Enda kaitseks midagi öelda ka me. Sel õhtul ma olin hoorapurikas. Minu eesmärgiks oli... Ikkagi mina arvan, et kõige lihtsam viis inimesele midagi maha müüa on võimalikult otse seda ausalt. Öelda. Ma tahan... Otse ausalt. Jah. Ma müün enda keha,
teeme täna või osta mu keha või? Noh, näiteks. Noh, ühesõnaga, oiss on tümal küll. Ma müün ennast. Miks? Ma pakun teile 20 euro eest sellist seksi, et te mõtlete veel aasta aega, et mida see veel minuga tegi. Kui sa pakud poistele ka seda Ei. Ma maksan sulle 50, kui sa teed seda teemaga. No. Ja ta mäletab seda aasta aega. Mina mäletaks seda kauem. Aga see on tore, et see oli ilmselt see aeg, kui me tulime just Tartust, kui me olime veebireporteri ajast veel tulnud. See oli hull aeg. Me uurisime inimeste käest ikkagi küsimusi. Leho sattus isegi ära panijasse vahepeal ju. Kolme nädalat tagasi palkas reporter endale uue reporteri Tartus ja see reporter on igati ennast õigustanud. Ta küsib inimeste käest erinevaid küsimusi, rohkem kui keegi vastata suudaks. Aga on teil ka varem tulnud ette seda, et peate purjus inimest takistama? Ja ta tuleb teiega voodisse. Aga kas teid häiriks see, kui päikese valgust üldse oleks? Kas see ei tundu liiga lihtne? Ja olete sellega rahul? Kui pikk on teie peenid? Küsimus on, kas sinu öelda saab ööseks? Ja mina isiklikult ei taha üldse kritiseerida, Antonio, aga ma tahaksin ka puht praktiselt, kui on reporter selliseid praktilisi vastusi, näiteks, et millal läheb Lepasaare buss, eks ole, mis kell läheb, või ütleme, et kus on kõige odavamad tikud, näiteks. No tähendab sellist, mida inimene saab kohe praktiliselt, no mida ma teen sellega, et ma tean, et mingisugune toival on 8 sentimeetrit pikk. No hetke, no võibolla tulevikus läheb vaja, eks ole. Need küsimused olid olulised päevakajased ja siin me oleme natukene veel selle Tartu laine peal, et me tulime Tallinnasse Tartut tegema. Me ootame uut inimest, kuna yeah. kes tuleb selliste skandaalsete küsimustega tänavatele välja. Ma luban sulle. Ei, ma usun. Aga ei, oota ei, mul on vaatak seda. Ma olen Superman. Mingid jamad seal. Ma tean, aga ma olen Superman, nagu reaalselt. Mitte lihtsalt Superman, vaid nagu moodis. Nagu, ma olen nagu level sott. Et sa moodi, sa lendad ainult moodis. Ei no, mina ei lenda moodis, sina lendad moodis. See on Superman ju. Ei aga tüdrukud, 20 eurtsi. Ja ma teen teid. See üldse hinda ennast 20 euroist. No, meie eesmärk oli ikkagi nagu see üks klient saada. Et summa ei olnud oluline peamine, et nagu saaks nagu tegevuse tehtud. Ja no kontenti on vähemalt siin rohkem kui rubla eest. Eero, ma olen säästu litsna. Miks nii vähe? Miks on heisandu säästumarketi juures? Jumal õige tähelepanek. Kas on säästu lits, miks sa säästumarketi juures ei ole? Jah, seal ei ole inimesi. Ma ise ka ei tea, aga... See oleks nagu loogiline, odavad litsid, kui sa äästu marketi juures. Ma võin 50 küsida. Juba hakkab tingima, vaatasin hinda ülesse poole, et ei, noh, 20 sobib, ma 50 panna. Ma ei tea. Mis me tegime? Aga vaata, see on nagu, ma arvan, on tore vaadata materjali, mis paneb nagu kergelt piinlikust tunda tegelikult. Sest, no, hea materjal on see realitiga täpselt samamoodi, et nii kaua kui suudab osale ja ise piinlikust tunda ja tal põsed punastavad ja punetavad, siis tegelikult on asi nagu hea ja sinu põsed on hetkel punasemad kui, ütleme nii, et põrsas pepal. Aha, võita. Kallimaks vaadu. Ei no, ma lihtsalt räägin, nagu kuna... Vahel kes see... Tegi nagu uult märjemaks. Jah, sest ma arvan, et me olime võibolla ka veidikere tipsutanud siis. No ilmselgelt, see oli reede õhtu tõenäoliselt. Sellist asja vist päris kaine peaga ei suudaks teha. Ei tee kaine peaga seda kindlasti mitte. Aga ma rõhutan, tegu ei ole narkootikumidega. Ma ei kasuta ja ma ei tarvita narkootikume, et keegi jumala eest seda ei arvaks. Leha on puhta alkoholi peal. Gin tonic. Jah. Varustus on 19. Kõradi, perse see on siin. Kas te, poisid? Aitab, läheb piinlikuks. Varustus on 19. Ma ei tea, mis 19. 19 kondoomi, mis asi on? Sentimeetrit, noh.
pikkus ei ole põhiline. Põhiline on see, mida sa nagu sellega teha suudad, vaata. Äkki ma müüdan ära, või? See tahtis mõõtma hakata, ma vaatan. Väga-väga aktiivselt pakub siin. Miks sa kaasa ei lähe sellega? No, ma saan aru, et säästu versioon on siin praegu, aga ikkagi... Oleks pean säästu karti kautma... No touchy! No touchy! No nagu touchy! Öeldakse. See on see, et ostab põrsa kotis, vaata ikkagi. Ei. Ma ei usalda vaatud, sõnade järgi ma ei usalda mehi. Ma kontrollin ära ka. Ei no, minu kontrollimiseks piisab ainult sinisest lipikust. No. 20 on sinine on ju. Ja on ikka ju. No aga, tead kuidas öeldakse, et red head good in bed. Ma teadsin, et täna tuleb mingi reedinali, ma teadsin seda. No täna tuli, nüüd tuli. Ootaga reiud, teisi ei taha nagu mitte keegi nagu korraliku õhtud saada. Kuule, ma räägin sinuga peale seda, kui mu kut läheb siia väkke ära. Mida perseet siin toimub? No numbrit ei annud, numbrit ei küsinud. Pane nüüd ennast selle tüübi olukorda. Vend valmistub, ajab mingi juuksed maha, läheb kaitseväkke. Ja siis mingi tšikk on väljas ja ütleb, et ma räägin sinuga siis, kui mu kut läheb sõjaväkke. Minagi enda kaasasega, wow. Kui käisin festivalil eelmisel suvel, siis tuli ka üks, no ka mingi tüüp tuli sinna, meil oli väike seltskond oli seal. Ja siis ta ütles, et minu kaaslane on nüüd tema oma ja siis ma ka nagu, nii käibki. Elu käibki, siis tulebki nii välja, et tuleb minna ja võtta seda, mis sa tahad. Kus su kuit on? Ta ei ole siin. Ta ei ole siin, noh, milleski ühpel, noh. Pöörast lihtsalt ümber. Magab kodus. Olukord teeb mind murelikuks. Mitte keegi ei taha mind. Mitte keegi. Tsiteerides Üllar Jõrbergi. Kuradi naised. Milleks maailmas naised? Muudan orientatsiooni ja pakun ennast kahele nägusale meesterahvale. Okei, okay, hoop see hästi läheb. Egert. Okei, okay, Leho. Ranno. Leho. Ühesõnaga, mul on selline värk, et ma olen meeshoor. Sa oled meeshoor või? Jaa, ma olen Kigolo. Vägev. Mul on ainult üks sõna. Vägev. Järgmine teema ei tõmba teid üldse vägevaks, sellepärast et ma n*** kõike. Aa, sa oled nagu pii või? Sa oled nagu 3, mis see on umbes? 3,14 või? Pii. 3,14 täpselt. No, mis seal ikka, mul on klassivind ka pii, nii et ära põe. Aga tegelikult see võtsed, hoia kõva, vaata. Ma üritan, noormeeste seas mul hetkel lööki ei olnud. Aga õht on alles poisike ja minu pii kell näitab, et kell on 11.25, mis tähendab seda, et noormehed ei ole veel piisavalt purjus, et minuga voodisse ronida. Räägite eesti keelt? No, jah. Mul on üks mure, no. Tähendab ei ole mure. Ma olen mees prostituut, ma müün ennast. Tundus, et me oleme ostjad. No tundus, jah. Tundus, 20 euro ees ma võin nagu mõlemale teha. Mina panen 50, et hästi. Tere neiud. Ma olen mees prostituut. Ma müün ennast 20 euro eest mõlemale. Ei, aitäh. Miks ei? Ei taha? Ei. Ei, no aga ma teen teie elu õnnelikumat, noh, ütleme, 2 minutit. Ei. See ei ole võimalik. Ma sain jälle korvi. Mind täitsa huvitab, kas sellisel ebaedul tuleb ükskord lõpp või ei. Aga ma ei jäta jonni. Imbun sügavamale Bermuda 3. Hollywoodi juurde või? Ja see on küll koht, kuhu nagu minna ja seal läheb asi päris ohtlikuks tavaliselt. Eriti kui tuleb mingisugune tülikas mees agressiivine hakkab pakkuma oma teenuseid. Aga tegelikult vaadates seda, kui nagu see on pull koht, nagu Eestis ikkagi tuleb, me tootsime seda kraami ka no, ilmselt mitte nagu meeletult pikka aega, aga ikkagi nagu mingit perioodi ja nagu näha siis midagi sealt materjali ikka nagu tuli. Jaa, aga see on see, et ega seda väga pikalt ei toodagi, et teed ühe hooaja ära enne tele-eetrit ja järgmisel hooajal juba kõik teavad, siis sa rohkem teha ei saa, et paraku Eesti väike. Nurka. Tere. Mul on selline mure, et ma olen mees prostituut ja ma müün ennast 20 euro eest. Mulle see ei sõvi. Ei taha, mul on mees olemas. Okei, okay, sina ei taha. Mul on ka mees olemas. Ja... Kõigil on mehed olemas. Nad on kodus, lapsega istuvad. Okei, okay, see on minu töö. Okei. Okay. Oot, mida vittu? Nüüd seda mees olemas, lapsega kodus. See on see, kes tahab saage hakata käima tõmbama. Oot.
Naine ütles, et... Ta on kodus. Ta on kodus. Lapsega istuvad. Nii, mees on kodus. Okei, see on minu tüdruk. Ta on minu tüdruk. Oota, aga mees on lapsega kodus, naine on armukisega linnas. Busted! Ma lihtsalt pakun nagu kuradi õnneliku aega. Ja ei, ma pakun su plannadele ka. Mulle meeldib sinus. Vend on jumala kuradi agressiivse juba kuskil, et ta võid oma jehnud. Mine minema siit. Ei, ma pakun su plannadele ka, kui tahate. Oli aeg noorena, kui ma olin ka valmis kaklema, aga nüüd tänasel päeval, kui ma mõistus on ikkagi koju jõudud, ma olen piisavalt andekas ka verbaalselt. Jah, pole vaja. Arukad inimesed lahendavad probleeme sõnadega. Jah, mitte rusikega. Jah, ei ole vaja kakelda. Sõles on nii meistrin. Meil on lapsed ja meil on mehed. Meil on lapsed ja mehed olemas. Abielus inimesed ongi kõige paremad. Me oleme abielus. Isegi 20 euro eest või 50 euro eest vahet ei ole korvimas on naguni. Mitte ükski naine ei taha minuga veeta seda õnneliku poolt tundi või tund aega. Oleneb kui kaua ma siis vastu peaksin. Kuna ma ikkagi olen prostituut, siis ma peaksin vastu pidama. Tund vist on ette nähtud, eks ole? Löön rinna punni ja võtan... Te vaata, kui pikad järjekorras hollika ukse taga olid. Julmalt pikad järjekorrad. Aga oleme ausad, ei ole ammuga käinud hollikas, eks? No olen, aga ma ei ole järjekorda näinud ja üldiselt me vist oleme näinud sealt vasakult poolt, kus on nüüd ka see VIP sisse pääseks ole. Jaa, vist küll, jah. VIPina sisse minnes ei pea nagu istuma seal järjekorras, jah? Pigem nagu küll, jah, et lihtne on niiviisi. Suuna tagasi hollika juurde. Ma olen mees prostituut. 20 päins. See on nagu... Me saaks selle eest head veini, jah. Head veini? No, poest, jah. Ja veel mingi viis supermanni. Viis supermanni? 20 arrast ikka ei saa ju. Saab. No, me ei pea maksma. Nad ise maksavad, kui neil vaja on. Aga okei, ma eest pakun ennast edasi. Mees prostituudi elu on ikka raske. Sellepärast, et mina olen ennast pakkunud juba nii paljudele inimestele ja mitte keegi ei ole veel siiamaani tahtnud. Hollika ees käib kõva tunglemine. Paraku on suurem osa konutajatest meeste rahvad. Tere! Tere! Ma ei taha järjekorras sügida. Ma tulin lihtsalt küsima, et ühesõnaga ma olen mees prostituut. Ja ma pakkun ennast 20 euro eest kõigest. Mis on nagu... Miks ei? Ei võta sest teenuseid asja. Kingin sulle lihtsalt nagu sinu elu parimat pool tundi. Kus sa tead, et sinu elu parimat pool tundi on? No. Mis see pool tundi sisaldab? Sa näed, kes ma olen. Ma olen Superman. Mul ei Superman enam, tahku jää bolšena. Okei, seda on natukene. See on veits palju. Noh, lapsukist teetne. Pool tundi vist ei ole mu parimad. Oota, aga teie ei ole nõus on. Kumbki? Te numbrit ei taha võtta äkki hiljem võtate ümber. Joote segi, olete veits rohkem kiimase värki. Jah, otse kohen, et ta või tõmmake segi ja võtke number. Aga ütleme ikkagi nii, et ma ise loodan, et ma olen... Päriselus ja ekraanil ma olen ikkagi... Kaks erinevat isiksest. Ma loodan, et ma olen. No, äkki on. Ma ei ole kindel selles. Ei, mõtle ümber. Ma olen sulle lasti külastu kohale jäänud. Nii kehvasti mul siin järjekorras läkski. Need naisterahvad, keda mina tahaksin saada, nemad mind ei taha saada. Aga järjekorra lõpus on... Tee meelt. Mis häält? Festival vibes. Ei! Oh! Lõpuks on ainult kõik ainult enese müümine. Turul me oleme vennad ja õed. Tallinn on nii igav ja ma tunnen ennast nii üksikuna ja mitte tahetuna, et mul tekib soov kedagi enda lohutuseks kallistada. Tüdrukud, kas ma teile kalli tohin teha? Ikka tohib. Vot, poiss! Sellest olekski pidanud alustama. Ja, kas ma kõigepealt kallistada tohin ja siis ütled, et ma olen lits. Mis on siis tänase õppetund, tänase päeva moraal? Lähenege naistel alati viis kamalt. Pehmelt. Ja. Ei ole vaja olla robustne. Nii nunnu ju. Näed? Ma olen mees prostituut. Ja siis hakkame südant puistama. Ma olen see raha eest teeks, nii et ma
aga... No aga tasuta. Ei, teik tasuta ka osalt. Osalt mitte. No käsi hakkas juba ümbert ära minema. Ei, sa oled väga tore tiip ja ma võin sulle kalli teha alati, aga muud mitte. Tõmbame otsad kokku. Toredad tüdrukud väga nagu, vaata Eesti tüdrukud tunduvad ka sellised, toredad vahvad nagu kuulavad ära isegi nagu... See on mure ära vaata, ja, see südame puistamine aitab alasti, ja. Et ja aitab alasti, südame puistamine aitab alati. Tänane eksperiment oli epic fail, ma ei teeninud mitte ühtegi senti, isegi pudeleid korjata oleks mõtekam. Eksperimendi juures oli ka üks külg. Selgub, et Eesti naised ja mehed on tõeliselt vagad kristlased. Provokatsioonidele nad ei allu ja ahvatlustega kaasa ei lähe. Hea töö! Good job! Eksperiment, selleks korraks täna jälle vaadatud. Vol 3, see oli senine kõige piinarikkam. Kõige piinarikkam, ütleme nii, et episood, mida ei olegi väga vaja kommenteerida, sest et see juba räägib kõik ise enda eest. Mis sa siis sellest lõppude lõpuks õppisid kokkuvõttes? Et kui ma alguses YouTube'i tulin mõned nädalad tagasi, ma ütlesin, et olge minuga lahke, et ma olen annud põhjust, miks mitte minuga lahke olla. Mis ma ikka õppisin, et naistega tuleb olla lahke, kaklemine ei ole tore ja ärge purjus peaga televisiooni tehke. Jah, exactly, nii on. Meie aga siis näeme juba järgmisel nädalal, mida me teeme. See selgub, võibolla teeme eksperimenti veel, võibolla lähme kuskile reisile. Me ei tea, meil on mõtted palju ja Lappes laivi kohta on küsitud ka. Jaa, see tuleb juba varsti, sõbrad. Varsti, varsti. Sa pois. Oled sa valmis laivideks või? Ma ei teagi, see tundub väga challenging värk. No see on otse eeter, et see on ikkagi nagu päris eeter. See on soojendus, mis me siin teeme, nii et ma arvan, et pead ennast valmis panema. Intriigi kogu Instagramis leiate rohkem, lisainfi Leho on ka olemas Instagramis, leiate alt siis descriptionis minu kui tema Instagrami linkid ja soovime teile ilusat. Nädala jätku, tšau! Aitäh vaatamast, aitäh kannatamast koos meiega, olge tublid!